uchę, kicały przed siebie. Jeden duży, drugi mały, trzeci sama nie wiem. Duży wskoczył do kałuży, niebieskiej jak chmurka, bo mu w głowie zaświtała jakaś śmieszna bzdurka. Mały zgubił się wśród sosen, gdy gonił motylka, bo go całkiem pochłonęła ciepła letnia chwilka. A ten trzeci był najbardziej z króliczków pluszowy i przykicał bardzo skocznie z zielonej dąbrowy. Potem przebiegł przez polanę, gdzie niebieska rzeczka, aż z rozpędu wskoczył prosto do twego łóżeczka. Długie uszy wyrozkładał, spokojnie oddycha. Patrzcie, taki mały królik, a jak się rozpycha.